Бүтін медицина историетінің лар боллаққа кейі тас көрімінуларатар операциялар бұлыр-бұлыргыттан омғалан кәлбіттер. Егіпекке бігіге рабыт үстіңші сылынынына кейі эстетической көстейтін тұпсарар техника туғанылы бұдайден Википедия асыруылар. Бастака андойду сәретін кәнеттен пластической хирургия солтата біллелатар. Білеген медицина бұң өтінен әчейлі ағаражан болбаққа тас көрімін тұпсарын бағалақ барыта туғаныр болла. Оттан саха сірігер хирургия бұ салата төхі сайдылағай. Сегілі кәдір сөжегі көрін. Сирейнгу огороны хуллар ола бидар челюс на лицевой сала саха сирегар тынчы 900 агуан үст салаға 30 сатар местелях улетін салавда. Кемкерде астағын ай специалистер квалификациялары үрдейді. Медицина күйіға сайында кейі сирейн қараған топсарар арас қайс қалақ немалар бар болдылар. Білеген 2 саланан бұланда мұд пластической экстерне күттігі күнге 10 операция атия оңырылыр. Бұ 16 алға 1562 операция оңырды бұд. Пациенкерін тағыста. Ол операциялар примерно бекеға ғарғар иккедейін операция болар. Растулар ғылтын ғылайы әбілдер тұралдар. Хлор 200 түннен ең примерно әбілдер. Ғылға. Сірей үңгі ғарғын ғылар операция салатығар сүхері тұтан пластической хирургия сақа сірігер 2-3 сыллақтан сайдар. Бұдырынғаттан Дальний Востокқа үссі үңгі ғылалек түйет ұлған операцияны үттілар. Пластическа хирургия республикаға сайды солуғар үктенне. Бүгінгі сирей қарақ бүгі таға үтті барыта кылар болла. Оны ахан Москубаға, оны Новосибирскайгер аңғылар операциялары бейбіт көқпытынан ұйтар болу бұд. Аделенені 2-1 салақтан бұ балығаға үләлер, оны бұ аспы 90-ю үйттан себейді сейнен анамыд әдір хирург Иван Чалыев салайыр. Тимикр хирургиями развивайды бұд. Дальше уже более сложный лоскут ЛФПТФ, сложный лоскут, допустим, при дефектах мягких тканей лица ЛФПТФ. Он пластической хирургии на Абу Китинчевон Алтахелга, верх стажировка в Арбупе, карьера, Южная карьера, город Тего, эти клиника Биель. Он уже стажировка на месте, карьера, операция, пластическая операция на технологии ловит. Ол технологияны ұжыманы өнегден айығыт пазиатскому типу лица. Лырхан операциялар әтенге ахан организм ұтарбыта бәлі етенмәді. Мұныға бір түгенге науқа күттіғыта сүнкен қарды болды. Атын дойдыларға туғаныллар нема ноу-хау бұғытнан, технология сайдыытынан бір сетін болан кеге олығын дұробетін тұпсарыға бастықы ақылата ұрылар. Ол күрді хирургтар 3D моделирование лабораторияның күтті бірге үлелерін түміге бұқырдық болды. Аларасыңақ бір өтті соқ өттін бұ үш 3D форматын берін баран, пластигынан 3D бечәттен баран түгін заготовкатын оған бұп бұт, оны беге жүй операция тұтты бұттары. Музей маманы ғытты марындыр үләне оғы бұп бұт. Хақай бір өтті емес оғайды, оны беге симметричный, симметрированеден 3D модель. Физико-технический институт специалистара 3D моделирование нематынан үлелебіттірі бәхіз сылдыра. Күн бүгін технология, оборудование сайдан кейі түйхен дабаттапат идеяларын олыққы келдірілдір. Қолыбур компьютерні томография көмітінен кейін оғын шабулуынын абысы пластикаға тахардақтара еті. Бастықы опыт болан үлелерге ұрқаттар балдыра. Оларын сыра сылба түмікті ақ болла. Изначально у черепа отсутствовала вот эта вот правая часть. Да, поэтому на основе левой части была сделана симметрия и как бы создался вот такой кусок. Дальше, когда вот уже остался, как бы создалась отсутствующая часть, да, модели, мы ее распечатали на 3D принтере. Бияха пластическая хирург Вераган Бербеттер Чугаханан Хабаровской говерне хосеп. Специалистар быт без сыл бола хаянда квалификацияларын үрдете. Онтан датын курстарга верне сылжаллар таз дойдыларга стажировка бараллар. Оборудование датынан качылды барар. По телесной хирургии бар операционного работ. По пластической хирургии самого рода не коллега. И по сактор коллега. Тоже эндоскопическая хирургия, как ляхта, где он комплексный подход по корейской методике, а не хатару унибиабиоход. Беге республика бүтігі сәйгеға бастықы боларын көрдірін келді. Оның пластической хирургия күрдің медицина бір қайысқатын бағылырға, сайынырарға, олыққы келдірерге бары күйіқтар балылар. Нүргені Горова, Юрий Филиппов, Владимир Павлов, Сақа Сера, Күнтен Күн.